Hot. Yo, mi nuh know yuh business, my brother. Hot. Yo, mi can be honest with yuh. Yeah, what, what, what? Mi nah lie to yuh. Yuh my friend. But in yuh hot, in yuh hot. Hello, very hot. Do not turn on the AC. Do not turn on the AC. Listen to me, listen, lock it off. Lock it off. So, alright, so, alright, mi can turn on the fan, 'cause, bwoy, mi nah lie. Yuh deh hot, mi G. Hello, lock off mi fan, lock off mi fan. Lock off mi fan. So what mi fi do? What mi fi do? Listen to me now, yuh pay the light bill here? Alright, fine. You know, fine, fine. You know how light bill pay? I'll drink some water. Do you have light bills into your name, sir? Do you have light bills into your name? No? Do not open So what mi fi do? What mi fi do? Swallow your spit. Mi can't. Swallow your, you're not JPS. The bills is, are high. Dem high. Yard. Gwaan a yuh yard, sir. Mi going to mi yard. Mi nah gwaan a yuh yard. Going to mi yard. Alright, inna the sauna. Hot. Gwaan a yuh yard, yuh nah pay mi bill, sir. Gwaan. Gwaan a yuh yard.